اللهم صل على سيدنا ومولانا اللهم محمد. بارك الله في أكبر الله أكبر. سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إن شاء الله خصوصا إلى حضرتك فربيدات الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan Sya'ban, dan sampaikan niki insyaallah mangke perjalanan pertama niku bulan suci Syekh berarti Sunan Gunung Jati. dan sampaikan Lajeng kedua niku mangke di bulan suci Panjalu. Setelah Panjalu Pabibahan terus langsung Bandung. Nggih. Iki untuk perjalanane. Lah sing arane wong ziarah niku kan wong apa tekan niku wong. Ibarate kula apa tekan ning kanca. Mestine kudu ngerti tekane apa nggih. Jadi sing arane wong ziarah niku pertama kudu kenal karo sing ziarah. Asale lamun aku tekan ning rumah ning bertamu ning ora kenal kan terus nang kula. Nakonan apa? Nah, niki olehne perlu kula niku kenal. Sinten sing arane Sarif Bidati lah niki. Dadi niki cerita nggih, dari santai mawon. Tapi ngapunten kula boten saged madhep mriku bareng bagai. Itu suara ya wes. Niki berawal dari cerita ya sebelumnya Syekh Sarif itu gemian niku teng Jawa niku boten santri asli sing Capa niku sekarang dari negara Kamboja lah Thailand niku Capa niku Islamnya lebih dulu daripada Jawa. Nah sing Capa niku ngarane ini Subang Larang atau ini Subang Kanjeng niku arang santrine waktu niku mondok Messi derek kawin masih derekan ya sekarang wong mondok nang masih cilik. Nah mondoknya nang pundi? Mondoknya niku ning Syekh Purwo Prawang. Nah zaman semono ning Jawa niku Sunan
Rasulullah salamun alaik Ya rafi'a syani wad daraji Anta tayaji ratal anami Ya uhilal judi wal karami Ada ngamal, siapin ngamal lagi. Pada sini, degal. Degal, pada kecil, Degal. Siapin namanya, Kak. Sunat risik kota kebudagangin Sunat apel bersama malimunin Sunat kiri kembang melalanin Sunat bonang musisi gamelangin Sunat derajat berbalik dipunin Sunat kali jogo ayangane Sunat muria kamu tradisine Sunan Kudus gede toleransinya Sunan Gunung Jati politike Ayo podo Eling selawase Ya Rasulullah salamun alaik Syekh Syarif Hidayatillah Sunan Gunung Jati Bina Zairin Wa ala maqamika waqimin Auda'na indaka Asyhadu an la ilaha illallah Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Antum lana salafun Wa inna insya'allahu Salamullahi ya Rahmani ya Syarru Ibadallahi innakum tamannakum bihimmatikum wa jadwakum Fa'ayuna wa'atuna Atayakum hadariyakum Wa sallama ma'atainakum Ala al-muhtari syafi'ina Wa mungkinina wa iyakum Semoga ziarahnya mendapatkan berkah serta mendapatkan karunia Sunan Gunung Jati. Mudah-mudahan diijabah di nomor segala doanya. Dan sampai kami persilakan di tempat-tempat yang telah kami sediakan.
أنت قد علمتني يا معهدي أنت قد أرشدتني يا معهدي أنت قد علمتني يا معهدي أنت قد أرشدتني يا معهدي اسمك لن تالي لسمائي بالآيات اسمك لن تالي لسمائي بالآيات أنت قد علمتني يا معهدي أنت قد أرشدتني يا معهدي أنت قد علمتني يا معهدي أنت قد أرشدتني يا معهدي اسمك لن تاني لسمائي بالآيات اسمك لن تاني لسمائي بالآيات أنت معهدي مهجاني مطلبي تروي فؤادي أنت معهدي مهجاني مطلبي تروي فؤادي كم جول علمته علم تشفي بليدي كم جهول علمته علم تشفي بليدي أنت قد علمتني يا معهدي أنت قد أرشدتني يا معهدي أنت قد علمتني يا
ziarah wonten makomipun salah pendale wali sing wonten Jawa Barat. Prabu Borosnora niku putra saking Cakradewa. Cakradewa niku raja kerajaan Panjalu. Jadi nama Panjalu itu dulu namanya Kerajaan Panjalu. Prabu Cakradewa. Dina Zairin. Wala maqamika waqi. Illallah, la ilaha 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 illallah. إلهي لست للفردوس آملا ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم ولا
أجانا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم Enakan nyemedai. Pada bae jare nyong tak kaya kowe. Darane. Kendaraannya. Giliran lah kasih diwadai ya ngomong. La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin
sabar taat pada Allah, menjaga keikhlasannya. Semoga dirimu, semoga langkahmu diiringi oleh rahmatnya. Setiap nafasmu seluruh